এবার কিন্তু ছাড় দেওয়া হবে না, কেউ যদি উগ্রপন্থী আবার শুরু করে। Hakhe Tripura ni CM Doctor Manik Saha swrai swrai khe sawi rikha tabuk je tabuk bolong borok wng manglak tai phiyokjak glak wngkha khe bo hwnwi. Hakhe andika o CM ni kok samani nugwi CPIM ni Jitendra Chaudhary bo kok phirokjak, soboni bagwi chaya khe sa, sobono amni khe yasi sori sama kwlai hai hwnwi sao. হঠাৎ করে গতকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী একটা অনুষ্ঠান থেকে, প্রকাশ্য অনুষ্ঠান, সভা থেকে বলতে শুরু করলেন যে বিরোধী দল, আবার বলছে, আমি নাম বলছি না। Hakhe yang bubagra bo o swkango live phaiwi kok samani je Tiprasarokni manthairok manya wngwi tongmani je central ni le phaio lama o kwcharwi tonjago rok hwnwi bo kok samani. Tai norok tamo Tiprasarokni silai bailina da nai hai hwnkhe simi se norok kok sanani bagwi raji tongo hwnwi a live o phaiwi samani. फिर से उग्रवाद शुरू हुआ तो इसका जिम्मेवारी किसके पास होगा? जब हम शांति से बात करते हैं तो समय लगता है, कोई जब बम फटाता है, बंदूक से गोली मारता है तो गवर्नमेंट एकदम रिएक्ट करती है। तो आप मैसेज क्या देना चाह रहे हैं कि शांति से बात करोगे तो कुछ नहीं मिलेगा, वायलेंस होगा तो सब कुछ मिलेगा। आज अगर मैं हारूंगा तो देश के लिए नुकसान है। तो I appeal to the government on the foundation day of Tipra Motha. We are waiting for very long. We cannot wait for much more longer. Hakhe Tripura ni CM Doctor Manik Saha phla chaka amtwi kok samani kwbangma je opposition o tongnai Jitendra Chaudhary CPM o tongnai rok bo wanajak. Hakhe amo samno sama kwlai kha na bubagra no sama kwlai kha. Bubagra to opposition kwlai ya, borok to alliance ko tabuk. Hakhe amo to siya, amo to public rok se sinai. Haiphano je Tiprasarokni manthai tabuk swk jora twi rijak ya wngwi tongmani, je Tiprasarokni manthai tongmani, je Tiprasarokni banta tongmani, amo kaham khe fulfill khe rijak ya wngwi tongmani. Amoni bagwino je Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma bo kok samani khwna khwna norok. Je Tiprasarokni manthai soktai accord, je Tiprasarok agreement khlaimani Tiprasarokni manthaino twiwi direct fund, 124 amendment, omorokno twi je Tiprasarokno rinani je bongni manthai soktai je sanwi tongmani omono rinani hinwi je accord sign khlaimani, agreement khlaimani, amo tabuk swk langkha implement khlaijak ya wngwi tongmani, amo rijak ya hwnkha khe resign rinani hinwi MLA Ranjit Debbarma samani tongo. Tei bubagra bo live phaiphuru samani central government rokno norok kok simi sasanani bagwi nini hin tongo je o je accord no hwnkha khe kunu phano tabuk swk langkha implement khlaijaknani kunu phano mung se kwrwi kho. Hakhe chwng amtwi mamang khlaijak tong hwnkha khe chwng tai tongya o jaga o chwng kutulwi thangnai onyo jaga o hwnwi samani. Twma hwnmale tabuk swk langkha wngkha 1 year hai wngwi tongkha je o accord khlaimani, omono se bisi wngmano. Hakhe tabuk phano manani mung kwrwi kho. Yang Tiprasarok hwnkha khe naisinglaijak khwktwi monogwi tabukbo. Twma hwnmale central government se kwbangma national media ni bwskango accord no sign khlaiwi, agreement no sign khlaiwi rwnani hwnwi kok rwmani hwnkha khe ba je Tiprasarok bo kwbangma je Tiprasa tongnairok bo bisas khaiwi naisingwi tonglaio mono tabukbo. Bubagra bo bisas no khlaiwi tongo, haiphano je o implement khlainani bagwi tabukbo khlaijakya kho. Twma hwnmale yang kisa swk kok banglai tonglaikha khe, hui huila wnglai tonglaikha khe, tamo manya hai irai rok hwnwi, haikhe a jora wngkha khe kok sanani bagwi simi nini hinjaknai. Yang Tiprasarokni amchai hwnkha khe tabukbo develop wngjakya. Lama swlamnani, twi nwngnani, omoni bagwi poito lama kasuwi ma sanlaio chini Tiprasa lukurok hwnkha khe. Twmani bagwi hwnkhe chini Tiprasarokni bagwi ADC to swlamwi rijak, chini Tiprasa je tongnai o jaga o ST rokno naikolnani bagwi. Haiphano o jaga o budget si kwrwi hwnkhe bai khe Tiprasarokno naikolnai. Tiprasarok Tripura o population bwswk 30% ST rok. Hakhe ADC ni je budget je Tripura government ni bisingtwi hojakmani 1.7 haya khe 2% rok se hojago. Hakhe amchwk bai to kunu phano develop khlai manya. Amoni bagwino chwng je Tripura ni government borokni je permission sara samung khlainani kunu phano odhikar kwrwi. Hakhe je o ADC government je Tiprasa ST rokni tongmani omo just bumung simi si hin hima hai. Hakhe ADC o borok to amswk 10-15 lakh, haiphano o jaga o budget phaima khe matro 400 crore, 500 crore. Hakhe amswk bai to amo maintain khlai tongmaya o jaga o je job khlai tongnai ADC ni under o, omono bo salary rina nango. Hakhe je develop ni samung hwnkhe to omo khlai maya. Omoni bagwi Tripura je government bongni bisingtwino samung cholio. Hakhe tabuk Tiprasarokni bagwi most of the nangwi tongmani hwnkhe direct funding puila nango. Hakhe se Tiprasarokni je nangwi tongmani amorokno puron khlai manai, je Tiprasarokni je hamkraino teibo kuchuk sakao tisai manai. Hakhe swkang amo khlaina nangnai, tarpore land power tei kwbangma jatre potre pot tongmani. Hakhe chini ADC Sixth Schedule hai kwbangma je North East o Bodoland, Karbi Anglong tei Khasi Hill, Garo Hill, Dima Hasao, chini Tripura ni ADC ni sai bongni ah jaga o belai kaham. Norok nugwi mano Bodoland to kaisa sixth schedule no, haiphano bongni ah jaga o develop wng tongmani Tripura ni ADC ni sai. Haikhe o jaga o bubagra kok samani phaio kha je kwbangma je onyo sixth schedule tongnai bongno le norok rwui tongo, twmani bagwi je Tripura ni je ADC no hwnkha khe tamoni riya wngwi tongkha hinwi. O jaga ni Tiprasa rok bo kaisa Bharat ni no, haikhe twmani bagwi o jaga ni no khe riya wngwi tongkha, amo kunu uansugwi phano maliya hai se. Haikhe o jaga ni Tiprasa rok hwnkhe twmani bagwi kwrwi ba kwrwi no tongsinai, o hani bwsa, o hani malik Tiprasa rok thinango tamo wngna kwbangma hayungo nugo, chwng kwbangma dopha rok kaisa dopha powerful phaiwi sokomorwi rimani. Haikhe amtwi da wngno chini Tiprasa rok bo ulo hwnkha khe borok o hani ya, borok onyo jaga ni koborni haima se o jaga o hwnwi hinjaknai chini Tiprasa rok bo hai se. Twma hwnmale chwng amswk bosor bosor agini simi bubagra songni amal ni simi o jaga o tongwi phaimani 2000 bosor swkang. Haiphano je tabuk langkha o jaga o develop wngmaya, develop wngmaya mane chwng o jaga o settle wngmaya kho kaham khe. Mizo, Naga, Khasi, Garo rok no nukna norok bongni state tei bongni state ni city haya khe sohor rok bwswk thas thas khe tonikha. Borok bwswk develop wngjak. Haikhe chwng haino borok bo tribal bwle, ST bwle. Haikhe twng khe tamoni bagwi develop wngya wng chwng khai borok khe develop wng. Reason wngkha borok khe sak sakni naikol phang borokno sason khlai tongmani bagwi bongni je borok rokno develop khlai kha. Haikhe chini borok hwnkha khe chwng buini bisingtwi se cholina nangmani bagwi chini borok rok hwnkha khe kaham khe je chini manthai mannani nangwi tongmani amo horjakliya. Haikhe chwng develop wngya wngkha. Chini Tiprasa ni baksa buksu kwbangma leader rok bo amtwi no sai tongo tabuk bo. Haikhe tini video amswk no norok video no chajak khe like khlai di tei comment khlai sanani ta pok di, share khlai di video no. Jotono khulumbai khe hambai.